Kohora Pilkhana asor Kaziranga National Park, Burapahar Range along Saikhi Ramnayak inut Diusor asor Karbi osopi aphan ahem kachevan ahutsi lapuson alam ke keklang. Pini adap porphai kep malom Kohora Ethnic Village along bangso ahi sarpo Ramnayak osopi aphan kejuilin kevan ahutsi lapuson asai langno kachoklemji aphan kemathalo. Hadak kejui kevang atum lapen Kohora arat kedokok ajok sai langno kachoklemji aphan avarsai kachuri un ahut nepdun cheksi areng ahu pasolo. Lapen Dolamara Police Station along birta nangpalesi tongsekot pen police atum adim an paledam pen amonit aphan nep ingnang ponlo. Kohora arlok along inut khei aphan kacherai dunver abangphu Prodip Terang pen lamthe kachingki ahut nangkethandun ke bangso osopi aphan bathroom anat ponsi sai langno kachoklemji pu ahutsi nepdunlo. Lapen a-osopi aphan ta pajokdunlo. Birta kelong ateng ke a-osopi aphan amethang ape apo aphan hangdetsi Dolamara Police Station along hodai ponlonglo pusi chinipon. Bonta isi kemanghu meme alam abangke kopusonsi phisar phusar ahut pen chechinine pin akengsang akhei along oso nangkelodun haima, lason api apo ke methang asomar aphan kachinghon thekthe abanglo pule pudet seta hengnone. Ramnayak aphan Dolamara PS case number 032025 pensi lamhoi piponlo. ঘটনাতে মানে মানুহজন লৈ আহিলে আমাৰ ইয়াত এথনিকৰ যোনটো হোটেল আছিলে, তাতে আনি কিনি মানে কি, আমি যেতিয়া দেখিলো, তাৰমানে ছোৱালীজনৰ যোনটো কাপোৰ চাপোৰ খুলি কিনি কিবা কৰিব ধৰিছিলে, তেতিয়া আমি ধৰি কিনি মানুহজনৰ অলপ লাত মাৰি ছোৱালীজন ওলাই লৈ আমি চাইডত কৰি থৈছো। মানুহজন ধৰি কিনি আমি ডাইৰেক্ট দলমৰ থানাত ফোন কৰি আমি মানুহজন থানাত চম্পাই দিছো। মানুহজনৰ নামটো নাজানো মই। মানুহজন এই ফৰেষ্টত কাম কৰে। কহৰাই হ'ব, কহৰা পিলখানা বুলি মানুহজনৰ ঘৰ। ছোৱালী ঘৰটো দেউচুৰ, তাৰ বয়স 9 বছৰমান হ'ব। নহয়, বাথৰুমৰ ভিতৰত। আমাৰ কহৰাত। Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.